Your Honor, I have evidence in the main application that has to be seen, that is visual evidence. Siza kuthabathisa ngentsimbi yesibini lesiya kuyisicelo sesidlwengu nombulali uThabo Bester sokubanikwa ilaptop yakhe ukuze azilungiselele ityala lokudidinjelwa kwakhe kweli. Usapho lwaseSoweto lusentlungwini emva kokuba umama oyintloko yolusapho wangcwatywa njengomntu ongenanto betyhola isibhedlele iHelen Joseph ngesisenzo. Botani mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga maseko nazi ezidlumze emini nje. Siza kuthabathisa ngentsimbi yesibini lesiya kuyo isicelo sesidlwengu nombulali uThabo Bester sokuba anikwe ilaptop yakhe ukuze azilungiselele ityala lokudidinjelwa kwakhe kweli athi elo nyathelo lalingekho mthethweni. uBester ufake isicelo esingxamisekileyo kwinkundla ephakamileyo yomntla Gauteng ePitoli. Usekela mlawuli jikelele kwicandelo lezemisebenzi kwisebe lemicimbi ekhaya uThulani Mavuso uthi eli lifuna uqinisekisa ukuba xa bemi bangaphandle bengena kweli bazisa izakhono ezibalulekileyo. uMavuso ebethetha ngelixa lisebe lisithi thaca inkqubo ye-white paper ngobomi ukuphuma nokungena kweli kwakunye nokukhuselwa kwembacu phambi kwekomiti ejongene nesebe lemicimbi ekhaya ePalamente eKapa ngale ntsasa. The policy framework also affirmed the use of critical skills lists to attract international migrants with skills and qualifications that are in demand. I think this is quite an important area. Also, the introduction of a limited duration permanent resident permits linked to obviously minimum investment. And also the policy framework must provide for the establishment of the Immigration Advisory Board that will advise the Minister on policy and legislative matters. In the current legislation, there is a provision for Immigration Advisory Board, but we are saying that that must not be lost, because I think how it was constituted previously and what the Minister's vision is to be able to attract the kind of individuals that will be able to have the required expertise to be able to help us to deal with these issues, and also at a distance, at the arm's length, and be able to advise looking at what international practices are. But also the policy framework also legislation requires that an establishment of immigration courts chairperson, this will obviously be a matter that we'll have to deal with together with the Department of Justice, because I think if you look at the issues relating to immigration, the issue of interpretation of some of the legislation in relation to immigration, there's been a number of challenges that we have had. For an example, when the Section 34 was declared unconstitutional, one of the issues was that if people are arrested for deportation, we need to first to get a confirmation from the magistrate. So that created huge challenges in terms of the courts. At some point, magistrates were not willing to help in that regard. So dealing with immigration court, therefore, you are able to create a space that they are specifically for that particular area. Usapho lwaseSoweto luphantsi koxinzelelo emva kokuba umama oyintloko yolusapho wangcwatywa njengomntu ongenanto betyhola ukuba azange baziswe sisibhedlele iHelen Joseph ngokusweleka kwale nkondekazi eyayineminyaka engama-60. Usapho lubongoza ukuba urhulumente aluncedise ekugrumbeni umzimba wakhe azokufumana umngcwabo ondilisekileyo. Esi sibhedlele besingundaba mlonyeni kule veki iphelileyo emva kokuba isigulana siposte umfanekiso wevidiyo sikhalaza ngongabi nankathalo kwabasebenzi. Ngonyaka ka-2012 uMaphifo Priscilla Masilo nowayeneminyaka engama-60 waya eHelen Joseph enedinga awayenalo kwesi sibhedlele emva kokuhlaselwa sisifo sentliziyo. Emva kwamatiletile aliqela ukuzama ukufumana ukuba kwenzeka ntoni kuMasilo, olusapho lwaxolelwa ukuba ungcwatywe njengomntu ongenanto. Nangona kunjalo, olusapho lusakhwankqesekile ukuba kwathini ukuba lungaxelelwa ngokubhubha kwakhe kwesi sibhedlele. We even did go to Helen Joseph multiple times. The receptionist didn't help us. Kurinje, it was such a very weird situation. We didn't understand what really happened. Usapho lwakwaMasilo lufumana ukunzima kakhulu ukugqitha kule nyewe kwaye ngoku lisaxakene nokuba lingenza njani ukuba limnike umngcwabo nesizotha umama wabo. Uthi akakwazi nokufakela umama wakhe ilitye lesikhumbuzo kuba umama wakhe ungcwatywe nabantu angabaziyo.
ibe funeral ya hae mo jarateng. Olu sapho lukwakholelwa ukuba ayikho inkathalo kwabanye abasebenzi base-Helen Joseph Hospital. Isebe lezempilo kwiphondo laseGauteng kunye nesibhedlele iHelen Joseph bacele ukunikwa ixesha lokuphanda inyewe kaMaphifo Masilo yokuba wangcwatywa njani lungaziswanga usapho lwakhe. Isebe lezobulungisa nophuhliso lomgaqo-siseko ngokubambisana nequmrhu lezomthetho laseMzantsi Afrika basungule iphulo leveki le-National Wills kaBhokweni eMpumalanga. Eli phulo lijolise ekukhuthazeni abantu ukuba batyikitye imiqulu equlethe indlela yolwabiwo lwelifa ukubancedisa ekukhuseleni izinto zabo ezingundoqo kwakufika ukufa. Bathontelene ukugaleleka abantu bengumbhono mxesibe besebenzisa ithuba lokwazi banzi mayelana nemiqulu equlethe indlela zolwabiwo lwamafa nemayela nezakhiwo. Baxhamle icham lokuncokola namaqela ohlukeneyo abandakanya abakwezobulungisa simanje. This program has arrived here Gabokweni Ward 33 as a residents of Ward 33. We were lost. We thought that the wheels things are for the whites or the rich people. Programs and stuff and such are very important because bringing such paid for services for free, it's very helpful for the community. Those who can't afford are able to access information which is very beneficial to them. Liphulo lilindeleke ukuba lithi gqolo nokuqhuba de iqongqothwe le iveki. September, a week is appointed where the members of the public are assisted with drafting or executing of wills. So today we have started here in Gabokweni on the 16th of September. The function will be closed officially on the 20th of September in Tembisa. Kananjalo uluntu lubongoziwe ukuba luzisebenzise izinkonzo nokuba kungelinge lokutyikitya okanye ukulungisa imiqulu yabo equlethe indlela zolwabiwo lwamafa. Important for members of the public to be at this space because, as I say, we are assisting them in drafting free wills. The reason why we are drafting wills for people or making people aware of the fact that they have to draft wills is because it is important that when you die or before you die, you set out your estates in a will, in a drafted will, where you tell the master what is it that should happen with your assets, how should your assets be distributed among your children. Ukanti ke kulindeleke liphume nangakumbi eliphulo ukusingisela kwezinye ingingqi zaseMpumalanga. Sinamkele kwakhona sibulise kwabasanda kungena xa sihlabela mgama nanjengoko eli libhiyozela inyanga yenkcubeko isebe laseMpuma Koloni lezemidlalo ezolonwabo ubugcisa nenkcubeko ngokubambisana nesebe lezemfundo nePensal benze izicwangciso zokubandakanya ilwimi zamaKhoi namaSen njengenxalenye yenkqubo yokufunda nokufundisa. Uluntu lwamaKhoi namaSen lwahlwithwa ulwimi lwalo benyanzeliswa ukuba bathethe isiBhulu. Sele kuqenqgeleke iminyaka emihlanu injongo yokuvuselela ulwimi nama njengolunye lweelwimi zamaKhoi namaSen eMpuma Koloni iqhubeka. Kuqeqeshwe abaququzeleli abalishumi ukuba baxhobise umlisela nomthinjana eGalf Reinet nakumasipala waseNelson Mandela Bay. Xa kungoku iMpuma Koloni inenjongo yokuba inama ifundiswe ngokusesikweni ezikolweni. Kunjalo nje abaququzeleli bathi baxhelele xhukwana inkqubela phambili ekufundisweni kwabantwana inama. For me to be a facilitator to teach this language to our children, that is great. I think this is a step closer to bringing your dignity back as the Khoi and San people. Yes, because if you don't have a language, there's no dignity. If the language is there, you are reborn, you have something. That is what language are doing. Without a language, there's no culture.
Kananjalo umphathiswa wesebe laseMpuma Koloni lezemidlalo ezolonwabo ubugcisa nenkcubeko uSibulele Ngongo uthi ucwambu lwenkcubeko lubalula ngokungundoqo ulwimi esoleka ngelithi ukuqinisekiswa kokulingana nokuthabatha inxaxheba kwemihlambi eyahlukeneyo ekuhlaleni kuxhomekeke ekuqalweni kokunyashwa okwenziwa kwelwimi zabemi bantlandlolo beliphondo. Asinako ukuthetha ngenkcubeko nemvelaphi yabantu singakhange sijonge kwiilwimi zabo sithethe ngobubona sithethe ngenkcubeko yabo. Yiyo loo nto silisebe umsebenzi wethu ngoku ikukuvuselela iilwimi zabantu ukuze sibuyisele isidima sabo nenkcubeko yabo, ngoba kaloku urhulumente wengcinezelo into yokuqala wayenzayo yaba kukuthatha iilwimi zabo abantu bazibone kufanelekile ukuba basebenzise ulwimi lwasemzini ukuze babe bayakwazi ukuthetha nokunxibelelana nabantu. Yasihlikihla ke isidima sabo nenkcubeko yabo. Yiyo loo nto ke ngoku sisithi xa siza kuthetha ngenkcubeko nemvelaphi yabantu bephondo masibe siqalile ngokubakhumbuza ngeelwimi zabo, sibuyisele iilwimi zabo kubo ukuze isidima sabo sibuyele kubo. Ukanti ke ababasaze ngobuso elizweni bathwele ithemba lokuba ngosuku oluthile liya kuphuma ikhwezi ulwimi lwenama njengezinye ilwimi lube sesikweni eMzantsi Afrika. Ikomkhulu lwandlo olubomvu eMatshone eNtabankulu eMpuma Koloni lisindleke umsitho ezobugcisa nenkcubeko Impondo Culture and Heritage Festival we-18 ubuzinyaswe ngamaqela enkcubeko ezahlukeneyo aphuma kwiindawo ezahlukeneyo zeli nangaphaya kwemida yeli. Kuvunywa ingoma ngomxhentso, kuyaculwa. Le yindlela eyodwa yokubhiyoza kulomnyhadala wesizwe samamponto. Izizwe ezahlukeneyo zidibana apha uqinisekisa amasiko azo ohlukeneyo kwizwekazi yeAfrika. Sikhumba siphakamisa ubuzwe obunye phakathi kwezizwe, phakathi kwentlanga ezifana, phakathi kwelizwe. Into esijonge kakhulu kuyo luphuhliso. Lo mnyhadala wesizwe samamponto uqinisekisa ubunye bama-Afrika namasiko nezithethe zamazwe ohlukeneyo. Iinkokheli zomthonyama zikholwa ukuba abantu base-Afrika banako ukuqubisana nayiphi na imingeni ukuba nje bayasebenzisana. 70s abantu bakithi bebesabana and besabana because of ulimi. Uthi umuntu ukhuluma izimpondo, uma ukhuluma isiZulu and then mahlangana naye ubona ukuthi ubona something lento manje senza amakhosi sihlangene si maintain leyo relationship and iyenza ukuthi mangela emampondweni kisekhaya nabo mabafikile lebopedi bayazi ukuthi basekhaya. Umdaniso ubonakaliswa zintombi zenciyo nokuhlolwa kwazo kuqhwatyelwe izandla nanjengoko kulichiza ekunyangeni ukukhulelwa kwabantwana beselula ingakumbi kwiindawo zasezilalini. Ndiyazingca ngenciyo, ndiyacela ukuthi nabanye omama bayikhuthaze indaba yenciyo ngoba abantwana inhlobo esebesehluleke ngayo ngobomama abantwana bemitha bebancane. Yiminyaka lo mnyhadala uqhuba ngempumelelo nanjengoko udlala indima ephambili ekuphuhliseni amasiko ubunye ngenokuqinisekisa ukuba uqoqosho lwasezilalini lukhula ngamandla. Lo msitho sele utsale izizwe ezininzi kwizwekazi yeAfrika nakumazwe aphesheya. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eNtabankulu. Iqela lomdaniso labantu abatsha baseLockston kuMntla Koloni lizibekela indawo kukhuphiswano lwakwiqonga lehlabathi, nto leyo ezise ithemba kule lalana yakumandla weKaroo. Eli qela iSyntax Movers laqala kancinci njengephulo lophuhliso lasekuhlaleni liza kuqubisana nabadanisi behip hop abaphuma mbombozone zehlabathi ekupheleni kwale nyanga. iLockston idolophu encinci kumandla weKaroo apho ubomi buzikhuphuzela ngololovane. Kodwa olulutsha lufuna ukuphucula isantya sendlela yokuphila. Indlela oluchuleza ngayo kumdaniso walo itsale umdla kumanqwanqwa ehlabathi. Nalapho kulindileke luthathe inxaxheba kwingxikela yomsitho iGlobal Dance Supreme phantsi kwentaba etafile eKapa kwisithuba seveki ezimbini. For me it's important because it's where dreams are born.
you know, because these kids, you get that they do not have dreams. So it's not necessarily about dancing. It's about also instilling vision so that they can have vision, they can dream big, you know. So then we incorporate dance movements, and the reason why we call ourselves syntax, it's because syntax is about actually building construction of words in a sentence, right? So we take ourselves as constructing the community. Kwaba bantwana liphupha kubo eli bebengekacingi ukuba bangakhawuleza balifezekise. It's lekker om te dance. I like dancing. It's my life. En ek hou van dans. Ek is baie bly omdat I'm happy that I'm dancing, and I'm really excited that we are going to Cape Town to dance. Osien baie uitdana. Kanti liqela lithemba ukuba impumelelo yalo kuza kuthi kangoku iza kutyala imbewu yethemba kwindawo yabo ethi eneneni ayafezekiswa amaphupha. Ukanti ke ngoku njengesiqhelo ngelixesha sinayo intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani esiza kumngcambazisa ngezamaqonga onxibelelwano. Sandile, siyakwamkela. Kuqhubeka ntoni kumaqonga onxibelelwano ngoku? Namhlanje sithathe isigqibo sokuba make sijonge ivideo ethe yatrenda kakhulu ebeyenziwe nguMihlali. uMihlali into abantu makenze le video lena kukuba ebekhalaza okanye ikhupha isikhalazo senye restaurants zasePretoria athi ebeyisebenzela. Zikhona ke izinto angakhange azithande athe makazizise ku social media ezifana nokuthi uthi akukho contract isayinwayo kule restaurant phakathi komqeshi nomqeshwa njengesivumelano sokuba ndizawubhataleka imali enga. Okwesibini izinto azithethayo kukuba iuniform le uyinxibayo erestaurant funeka uzithengele kwakunye nezinye izinto ozisebenzisayo ezizixhobo zakho zokuba mawusebenze kule restaurant ebekhalaza ngezo zinto ke. Into esibonisa yona ke i-social media isibonisa lento yokuba kukho i-accountability ku social media kodwa into ebalulekileyo kukho lento kuthiwa yi-real time turnaround. Into ethetha ukuthi lonto leyo into oyithetha ngoku ku social media sikhona isiqinisekiso sokuba izawufikelela kwabasemagunyeni okokuba injongo yakho ibukuba lonto leyo ifikelele kwabasemagunyeni kodwa okubalulekileyo kukuba abantu bakwazi uthetha ngayo lento ku social media nanjengoko sibonile ke kuMihlali. Okwesibini ke isibonisa lento kuthiwa yi-citizen journalism. Uzawukhumbula ke phakudala abona abantu babenayo imvume yokubana mabathethe ngezinto ezidla umzi zi-journalist. Kweli xesha siphila kuyo ke naye nawuphina umuntu ofuna ukuyiphakamisa noba into afuna ukuyiphakamisa uyakwazi uyenza lonto leyo. So ithethe ukuthi lonto leyo kweli xesha siphila kulo akukho sidingo sokuba mawuye esikolweni uyofunda i-journalism ukuze ukwazi uba i-reporter okanye ukwazi uba mawube yintatheli. Okwesithathu isibonisa lento kuthiwa yi-influence when it comes to i-institutions ezizisimeleyo. Umzekelo lento seyibonileyo kula video yokuba i-Department of Home Affairs ithe yangenelela emveni kokuba amagosa wase-Department of Home Affairs bathe bayibona la video kaMihlali. Okwesibini sawukhumbula ukuthi ke kukhona izinto ezidibene ne-labor issues ne-Department ye-labor ke seyibonile ke izikhulu ze-labor zithetha zichaza okokuba zizo-investigator le restaurant and eneneni nangenyaniso ke okugqibela ibonakele elanqaku bendithetha ngalo ndisithi yi-accountability kule nto ndithethayo ndisithi i-social media abantu ibabamba babe accountable ngoba ngoku sithetha nje la restaurant ilungisa i-contract zabasebenzi okokuba noko babekwazi ukuba ne-contracts ayazi umntu xa engena ukuthi ndisebenza nge-commission okanye ndizawubhataleka na. So into ethetha ukuthi ke i-social media ke iloncedo kweli xesha siphila kulo. Uba nawe ufana noMihlali kukho into ofuna ukuyivakalisa ungenza njengoMihlali sizokwazi ukuyiva ukuthi uthetha ngantoni. Kodwa ke for iinkcukacha ezithe vetshe banganilandela ku social media okanye basubscribe ku Sandile Hlangani podcast. Sibambe ngazibini kweSandile. Siwusonga njalo uvimbo wasemini nje nto zakuthi nihlangabeze ogxa bethu ngecala emva kwentsimbi yesihlanu beniphathele indaba ngolwimi lweSwati ukanti siyabuya thina kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa desidibani kwakhona kamnandi.